So hello guys, welcome back to my new video. Norok bai haino hai vlog o lamsogo norokno. Then norok ani video rok nukya tongkha, tamoni hinkhe tak ang reason sai khna rwano. Ani channel no YouTube team rok suspend khlaikha, mane YouTube bo nukjak nukliya, mane delete khlai rwkha ta. Chini Kokborok bai sana thangkhe hinkhe ang omo bagwi video rok khaijakya. 17 January o ani YouTube suspend khaijago. Onek kosto rok khaimani video rok, ani agini video rok tongo, tei 936 subscriber wngjak. Tai kisa channel 1K kakhamu hinkhe obo delete wngmani bwkha ekdom dukhu nangjak aphuru hinkhe. Hinkhe tinini dino hinkhe Republic Day o ang haino hai ani channel kiphilwi manphikha. Tin char bar, tin char bar ang YouTube team bai kok saka tai Gmail hoka tongo. Hinkhe YouTube team rok ani channel no recover khlai rwkha. Hinkhe ekdom ang hambai yapharo mwtai rokno aswkno. Hinkhe norok tak ani vlog nugwi mannai daily to daily. Hinkhe norok channel kwtal phaikhe channel no subscribe khaidi, aswkno next vlog o malainai.